Efa bu ka tolo biki o marumu. Kama wa. Kama shabu no kai. Ayan banga ga wata bi da gbararo. Je ga ka tabi kuwa. Wa. Woro ka hegbegi. Allah akbar. Ayan ton kuwa wi ninu. Ye bora mo mi muro. Mo ka wore nanwa. Mo bi woni ka hegbegi me. Mo ko do ninu. Wo. Chama ko we bora mo boko. Mo wi boko nene. Yeru kia kungifa ya. Yeru mo tondro, wo tonkro nene mo mi. Fa tonkro ko bi duro wo nene. Ya. Ye baba boko nene wa. Chana ndo. Ma chana ngule. Ye boko ye. Ya. Mo ka lo jani kiyo. Wa. Mo ba nu kuna. Mo ya koto. Kula ba kayaran garke ga wana. Ala ko shori ko kware. Kashi da gashi ya fi koda da yunwa. Alli gashin shi kudo ya kai kunu kun weweru. Banyan anno wa hanga bin kudo fukarami, fukaru. Ya. Anya fukabi ko ba ya mu dere. Yan mutu ya shwa ni ya shwa ki ya wani wawa. Fa bo ke mu ne ka wa fuka kun bi ko bo mara. Wa. Chana ndo shan gure. Makodo ye. Mu ga ye gogo bidi. Ye ko bi shiru. Ya. Mo wura ni kiyo. Mo nu ki shi e makuwa. Daru ki shi wa. Ho. Daru ki shi wa. Ho. Ma daru kan ka wa. Mo she yiro. Ku ye du yiro. Kan do shan gure. Wa. Wen shehu. Ku ye bora ma ya fi sheshi. Chama ko nkwa. Ku ye bora ma kina. Mo ma o ko me we anyaki. Makodo mo nda o ke hudi. Ma yaki ne ya. Ko ma le tu anda ngwa bi di. Mo do a shebaka yiro. Mo da kun mo nikin kun no bako mi. Mo ma ngwa bi nwe. Mo we ki pare. Ki pa de da she wa ye. Ma daru mo ba ma ga ke hudi. La hawa. Wa. Ya daru ki hide ba ya. Kun shefu yi da wuta kwaro ku ya mo tawu gide kiram me shaka tonkro mo tondo akuro ku ko me uri shefu wura ko mo tonkro ba ko tenu ku ya we mere